Un wenn ich des richtig gsehe hab, hammer schun widder Schuh gekriegt. Wie schaut's dann aus mit die neie Leit? Brauchen die Schuh? Halt, Moment emol. Nummern. Mir müssen do einer. Ausrüstung. Hat denn der vernünftige Schuh? Siehst des, wenn mer em die geben, verbessert sich was. Der kriegt, Moment. Jetzt kriegt er halt die do, oder die weißen? Kriegt er die blaue. Paulista. Muss ich mol schauen, welche eam verbessern. Die net, pass auf. Nehmen mer die do. Murillo, der braucht bestimmt aa welche. Der kriegt die weißen. Alex Teixeira. Sin welche dabei, die noch verbessern? Ansonsten könne mer's nämlich lossen. Na, kani dabei. Un Canales? Siehst du, der kann die do brauchen. Der kriegt die rot-weißen. Gut, dann hätt mer des aa mol gemacht. Ja, jetzt hammer des Rückspiel gegen Borussia Dortmund, wo mer unbedingt gewinnen müssen. Aufstellung passt soweit. So, die Herren. Wie sperren mer denn so? Kennt mer die auseinander? Schon, oder? So, Andreolli is net fit, dann bleibt er draußen. Ryan Taylor is aa net fit. Nehmen mer Florenzi mit. Un Farfán, lossen mer den draußen? Is auf jeden Fall e wichtiger Mann. Mir nehmen Schär mit. So, also des Rückspiel hammer, also des Hinspiel hammer 1:0 verloren. Un ko Auswärtstor geschossen. Also wär's ratsam, mir lossen Dortmund überhaupt ko Tor schießen. Un hauen ener so viel wie möglich eini. So, des könne mer überspringen. Wie mer spielen, wissen mer. Also mir müssen mindestens erst emol e Tor schießen, des is schon mol Pflicht. Dass mer zumindest irgendwie Verlängerung un Elfmeterschießen kommen könnten. Tja, do is doch schon Ben Arfa. Unser bester Mann auf der rechten Seite. Un der macht do kurzen Prozess un haut den links ins Eck eini. Des is sehr schnell ganga. Also des war ja net lang rumgefackelt. Der hat do an Schlenkerer gemacht nach links un dann abgezogen. Ja, also des erste Tor hammer schon mal. Jetzt san mer schon mal zumindest in der Verlängerung, wenn's so bleibt. Außer Dortmund dreht jetzt irgendwie auf und haut uns noch e paar rein. Dann wird des nix mit der Verlängerung. Ronaldo. Ben Arfa. Was war denn des? Ach so, der Reus. Ja, des gibt Freistoß. Und den hauen mer jetzt rein. Und zwar ungefähr do. Ja, net ganz. Piszczek. Des war, ja, e Pass einfach. Is aber net angekommen. Gündogan. Götze. Des war knapp, sehr knapp. Ronaldo. Neeskens. Ja, Schär. Den muss er mache. Freistoß. Vorsicht vor Götze, bloß net foulen im Strafraum. Sonst kriegen die en Elfmeter. Jetzt kriegen se dafür die erste Ecken. Jetzt, wenn die e Tor schießen, dann gibt's ja kaa Verlängerung mehr. Und dann müssen wir zwo Tore schießen. Ja, genau. Was war des? Abseits. Ich glaub, des wird noch e knappe Angelegenheit do. Di Livio. Reus. Missverständnis bei die Dortmunder. Santon. Des war e Riesenchance für Neeskens. Aber gut gehalten vom Torwart. Schieber. Großkreuz. Schmelzer. Den hammer zur Strecke gebracht. Es gibt die gelbe Karten gegen Ronaldo. War kaa Foul. Demba Ba kann sich durchsetzen, jawohl. Und der macht es. Ja, Verlängerung gibt's halt keine mehr. Jetzt steht's 2:0. Und des heißt jetzt, den annern langt aber e Tor. Also wenn die unentschieden spielen, dann san die aa weiter. Oder wenn mer 2-1 spielen. Ja, dann san die annern weiter. Also, noch san mer net durch. Cabaye. Ben Arfa. Ronaldo, ko Abseits. Un des war nix. Un es gibt Einwurf für uns. Ja, 3-1, oder? Also im Ganzen jetzt. Un jetzt müssen se mindestens zwo schießen. Also die Flanke war gut. Die war präzise auf em Kopf von Demba Ba gelandet. Un der braucht den grad nur einnicken. Also so ungefähr. Ja, jetzt steht's 3:0. Wenn's weitergeht, kemmen mer weiter. Gut gemacht. Schär. Fehlpass. Ronaldo is durch. Un jetzt verliert er. Hätt fast hiegehaut. Oh, jetzt muss ich mich zusammenreißen, jetzt hat er gefoult. Di Livio. Großkreutz kann sich durchsetzen. Ja. Der Torwart hat doch Glück gehabt. War das der Schieber? Zweite Ecke für Dortmund. Großkreutz. Schmelzer. So, Ben Arfa. Und es gibt keine Nachspielzeit. Gut, er pfeift ab, erst einmal. 3:0 zur Halbzeit. Die haben wir richtig in den Arsch getreten bisher. 3:0. Das hätt man im Hinspiel, hätt man das nicht fertig gebracht. Da waren wir irgendwie von der Rolle. So, ich glaub, wir könnten vorne dann Stürmer außer da, oder? Ronaldo können wir weg da. Nicht, dass er noch rot kriegt. Und wir bringen Destro. Nein, nicht Destro. Oscar. Destro kann vielleicht später kommen für Demba Ba. Und bei Dortmund gibt's keine Veränderungen. Die liegen 3:0 hinten. Aber wechseln irgendwie noch keinen Lewandowski oder so. Dodo. Oh, in der Mitte rennt er noch mit. Ja, Demba Ba, glaube ich, hat das jetzt beendet. 4:0. Sein zweiter Treffer. Nein, sein dritter schon. Und glaube ich, das war's für Dortmund. War gut geschossen. Ja, jetzt müssen sie einfach, jetzt müssen sie drei Tore schießen. Dann hätten sie nämlich einen Ausgleich, wenn man das andere Tor noch dazu rechnet. Vom Hinspiel. Jetzt schreibt er noch bei Facebook. Gibt's des? Aber wir kennen grad net zurückschreiben, denn wir sind da mitten in der Champions League. Und es brennt die Luft da erinnert. Schieber. Aber Krul war besser. Jetzt gibt's mal die dritte Ecken für Dortmund. War wieder nix. Hummels verhaut des. Jetzt spielen's ziemlich flott. Götze. Aber geklärt. Den erwischt er net. Torwart is heraußen. Und macht dann en Riesenfehler. Tja. Und so kann's passieren. Cabaye aus der, ja, aus der fünften Reihe irgendwie. Zum 5:0. Oder 4:0, ich weiß gar nimmer. Ich mein, es war 5:0. Ja, des kann passieren, wenn sich der Torwart aus dem Strafraum herausbewegt und den Ball zum falschen Mann spielt. Coloccini. Oh, jetzt machen wir wieder solche Fehler. Aber Reus macht nix draus. Jetzt kann ma doch nochmal wechseln, oder? Oder wollen wir schon wechseln? Ich weiß gar net. Auf der anderen Seite kommt auf jeden Fall Lewandowski, hab ich gesehen. Wir lassen es erst einmal nur dabei. Oh, jetzt wird's schon langsam sehr hässlich für Dortmund. 6:0. Jetzt haben sie schon einen richtigen Arschtritt gekriegt. Nach dem Hinspiel hätte ich eher gemeint, wir scheiden aus, weil wir doch sehr schlecht gespielt haben. Wobei Dortmund war ja im Hinspiel auch nicht die Beste, die haben auch bloß per Freistoß gewonnen. Ansonsten haben sie auch nichts zusammengebracht und diesmal, ja, diesmal gibt's keine Freistöße für Dortmund. Zumindest keine, die es einhauen. Und wir nutzen diesmal unsere ganze Palette an Möglichkeiten aus. Und hauen ihnen alles rein, was wir auf den Fuß kriegen. Glanzparade von Krul. Und Lewandowski ist mittlerweile erinnert. Aber ich glaube, der bringt ihnen auch nimmer so viel. Zumindest nicht bei einem Stand von 6:0. Da wird es, glaube ich, nimmer so. Und wieder Demba Ba. Tja, jetzt steht's 7:0. Also tut mir leid, aber die Dortmunder spielen da sehr miserabel heut. So wird es natürlich nix mit der Champions League. Das ist ja schon richtig peinlich, Alter. Wir spielen ja auf Topspieler und hauen die 7:0 weg. So, jetzt glaab ich, kann ma wechseln, oder? Jetzt is ganz gut. Wir könnten, wen bringen wir denn? Sinclair kann ma bringen. Und hinten rechts vielleicht Florenzi für Santon. Und dann war das eh schon mal alles erledigt. Denn Florenzi braucht ja a bissel Praxis. Wieder Demba Ba. Ja, diesmal geht er vorbei. Aber war gut ausgespielt. Und es war ko Abseits, freie Bahn für Demba Ba. Oh, jetzt zaubert er dann übern Torwart ans Alu. Aber gut, das können wir verkraften. Wieder Demba Ba. Den deckt aber a keiner. Der rennt da frei vorne und umeinander. Und kann machen, was er mag. Abgeblockt. Ja, Dortmund steht sehr wackelig da hinten. Ich glaub, das is ja nicht zum Übersehen, wenn man den Torstand sich anschaut. Das war nochmal so ein Schüsschen. So, 1 Minute gibt's drauf. Oscar. Halt, mir verstolpert dann. Aber das is scheißegal. Ja, der Endstand heißt 7:0. Im Ganzen dann, ja, 7:1. Weil Dortmund ja im Hinspiel ein Tor geschossen hat. Und die haben wir ja förmlich rausgeprügelt aus dem Achtelfinale. So, Bayern is weiter, Chelsea is weiter, Manchester City is weiter, Paris is da weiter, Olympique Marseille, Juventus, die hauen a Fenerbahce mit 7:0 weggert. Und Real Madrid is weiter.